Un felis dia televidentenan, tur esunnan ku ta mira nos òf skucha nos atraves di diferente medio di komunikashonnan. Awe, un bia mas, nos ta presentá bosan nos plan di deeskalashon. Manera bosan sa, for di ocho di mei, gobièrnu a bin ta deeskalá di un manera sigur i transparente, kaminda e meta prinsipal ta habri ekonomia pero tambe salbaguardiá salubridat di pueblo en general. Pa mi ta un honor komo Minister di Desaroyo Ekonómiko di anunsiá ku djabièrnè awo, di 22 di mei, nos ta bai sigui deeskalá. Esaki ta nifiká ku nos ta bai dal pasonan konkreto sigur pa habri nos ekonomia bèk den e krísis di Covid 19. Deeskalashon di sierto medida pa sigui duna impulso na nos ekonomia. Manera mi a bisa, entrante djabièrnè 22 di mei, nos ta kuminsá ku adaptashon di orario di toke de keda di 10 or pa 6 or di meinta, adaptashon di oranan di apertura di hóreka te ku 10 or di anochi, introdukshon di take-out i sit-in dining teniendo kuenta ku tur instrukshon adishonal pa loke ta trata distansia sosial i normanan di higiena. Adaptashon di oranan di apertura di trukipan te ku 10 or di anochi. Kasino por habri teniendo kuenta ku tur instrukshon adishonal pa loke ta trata distansia sosial i normanan di higiena. Orarionan stipulá pa kuido di hende, esta mantelzorg, i ehersisio físiko ta vense. Tur sobrá medida ta keda vigente. Esta mester tene kuenta ku tur medida di higiena, distansia sosial di mínimo 2 meter i aglomerashon di 25 persona òf mas no ta permití. De manera aki, tiki tiki nos ta sigui deeskalá. Pa loke ta trata kasino i hóreka, ta haña instrukshonnan kon ta bai atendé ku e distansia sosial i e normanan di higiena ku nan mester bai atendé kuné. Gobièrnu di Kòrsou ta hopi satisfecho ku awe nos por a sigui empuhá nos ekonomia den e krísis Covid 19. Nos sa ku no ta fásil, nos sa ku tabata difísil pa komersiante i pero tambe pa trahadónan. Pero mi ta spera ku boso a komprondé e meta pakiko nos tabata kaminda nos ta i kaminda nos ta awe. Pa nos sigui deeskalá nos mester di boso koperashon. Nos ta kasi yegando final, pero pa nos yega e final ei, nos mester pa kada un di nos tene nos mes den reglanan di higiena i distansia mas tantu ku ta posibel. De manera aki, stimulá nos ekonomia den e normal nobo ku nos tin aki i asina por tin un Kòrsou dushi i ban spera ku pronto nos por sali for di krísis Covid 19 aki. Masha danki pa bo koperashon. Awe, komo Minister di Desaroyo Ekonómiko, tabata un honor di por a trese un notisia positivo pa bosnan. Nos ta konta ku bosnan. Un felis dia.